Кош гондахь Къуръан дешар ду деза, я Делахь вар ду деза? ЧӀогӀа хаттар ду иза. Доккха хӀума дац дагадаа. Кош гондахь сураташ доьшу вай. И сураташ дешар ду деза, я Делахь вар ду деза кош гондахь? ГӀой тӀехь хилла Мухьаммад-Хьажи Мухьаммад боху цхьа дешнарг. Цуьнга делла иштта цхьа хаттар. Тап иза хаттар ду. Ну, кош хьахийна дац цигахь, тап и хаттар ду. Къуръан дешар ду деза, я Делахь вар ду деза аьлла. ТӀаккха Мухьаммада элира бах: Мескара эвлахь ву Леча бохуш цхьа дешнарг. Цуьнга хатта деза вай, элира бах. Мескара эвлахь хилла бах Леча бохуш цхьа дешнарг. Цуьнга хатта деза вай, элира бах. Уьш как раз и волчуьнга боьлхуш хилла бах, Мескара эвлахь. ТӀаккха юха оцу Мескара эвлахь Лечига хаьттина цара и хаттар. Леча, Къуръан дешар ду деза, я Делахь вар ду деза аьлла. Оцу меттехь Леча вац, цо цхьа хаза хьикмате дешнаш аьлла. Цу шинна хьалха даьлларг ду хьуна деза аьлла. Цу шинна хьалха даьлларг и ду хьуна деза аьлла. МаьӀна дай аса хьуна, цо аьллачун. Масала, хьо хиъна Ӏаш ву, Къуръан доьшуш Ӏаш ву хьо. Молла кхайкха: «Аллаху акбар, Аллаху акбар», аьлла. Хьо Къуръан доьшуш вуй? Хьо Къуръан доьшуш волуш молла кхайкха. А Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا سمعتم», шуна хезча, молла кхойкхуш шуна хезча, «فقولوا مثل ما يقول المؤذن». Молла кхойкхуш верг вуй, цо аьлларг алалаш аьлла. Аьллий? Хорошо. Оцу метте хьалха хӀун даьлла? Къуръан даьлла или молла кхайкхина тӀаьхьара алар даьлла? Делахь вар ма дай молла кхайкхина. Хьалха даьлла хӀун ду? Молла кхайкхина тӀаьхьара алар ду-кх. Къуръан сацадо ахь, хӀун до ахь? Молла кхайкхина тӀаьхьара олу ахь. И бохург ду иза. Цу шинна хьалха даьлларг хьалха ду боху. Масала, кош гондахь сураташ доьшуш ду, деша мегаш ду. Юха цу гондахь къаьстина Хьажи мурдаш, Ӏовди мурдаш, цара Делахь ву цу гондахь. БӀозза ла илаха иллаллах олу цара. Цу шиннах деза мила ду? Цу шинна хьалха даьлларг ду суннатехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деша мегаш дала а, но пайхамара кош гондахь Къуръан дешна а меттиг яц. Амма цо Делахь ву меттиг, Делахь ву меттиг. Суннатехь цига хьалха даьлларг и деза ду. Къуръанах деза ду бохург дац и, ша Къуръанах деза ду бохург дац и. Но оцу меттехь и леладар деза ду, хӀунда аьлча суннатехь хьалха даьлла ду и. И муха деана аьлча, ладогӀа. СаӀд ибн МуӀаз вуй, بعدما دفن سعد بن معاذ, МуӀаз кӀант СаӀд веллачу хенахь, и дӀавоьллинчу хенахь, цуьнан гондахь Делан Элча волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан асхьабаш болуш, Делан Элчано тесбахь дӀадоладо. Тесбахь дӀадоладо цо. СубхьаналлахӀ. ДӀавоьллинарг мила ву? СаӀд ву, Элчан асхьаб. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ аьлла, цо тесбахь дӀадолийча, цуьнца царна лаьтташ хилла болу асхьабаш буй, цара цуьнан тӀаьхьара олу: «СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ», тӀавила, гена дӀабаьлла уьш. ЛадогӀа. Юха тесбахь сацадо, юха «АллахӀу акбар, АллахӀу акбар, АллахӀу акбар» олий, Делан Элчано юха акбар до. ТӀаккха Элчан асхьабаш цуьнца царна акбар до. То есть «АллахӀу акбар» олу. «АллахӀу акбар» аьлла и ваьллачул тӀаьхьа Делан Элча, Делан Элчано «АллахӀу акбар» сацадо. Саца ма-дина, Элчан асхьабаш хотту: «Я РасулаллахӀ, مما سبحت؟ ХӀунда дира вай иза? Тесбахь хӀунда дира вай? АллахӀу акбар хӀунда элира вай?» боху маьӀна ду-кх. Оцу меттехь Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقد تضايق على هذا العبد الصالح قبره». ХӀокху дика стагана каш гатделлера, и шор деш дара вай. Вайна цу бел. ХӀокху дика стагана каш гатделлера, и цуьнан каш дуй, Дала шор даллалц дехьа хьийзош дара вай аьлла. Дала шор даллалц дехьа хьийзош дара вай аьлла. Цхьаболчара каш гатделира аьлча, цо тӀекъовлура маьӀна дина, а цхьаболчара каш гатделира боху аьлча, дуьххьара цуьнан хӀусам ма йий и, чохь сингаттаме ма дай дуьххьара. ХӀета морально гатлуш ду и бах. А цхьаболчу Ӏеламнаха, действительности, хьо дика стаг хиллехь гатлуш ду и бах, хьо вон стаг хиллехь гатлуш ду и бах. Хьо дика стаг хиллехь муха гатлуш ду аьлча, цо тӀекъовлу бах, марша вогӀу олий. А вон стаг хиллехь ца везаш тӀетӀозу бах. Кхетий?